Manamnama adumanon iti talugasot atanem iti Baguio City Public Cemetery ti maapektaran iti mapangpanggap a panakimuntar ti access road ngagturong iti mararamid a baro a pasilidad ti BJMP ijay San Luis Barangay. Agtultuloy mo ti panagadal kan panagplano dagiti masaknan tapno makabirok iti solusyon a paboran ti amin. Ada update ni Jesril K. Lapisar. Tuloy-tuloy yan. Kailangan natin yun. Tuloy-tuloy yan. Hindi kami magbaback down dyan. Data timputeng ni Mayor Benjamin Magalong may papan iti manarimaan apan nakaipasdak ti pasilidad ti BJMP para iti Baroa City Jail iti pasat iti San Luis, Baguio City. Kagiddan daytoy iti agtultuloy apan ang kontra dagiti sumagmamano a residente iti nasao a proyekto ng runa iti maising-singasing apan nakaimuntar ti access road a pakaapektaran ti sumagmamano atanam iti Baguio City Public Cemetery. Sigun kan kuana, inaramid dati amin tapno maipaayan ti impormasyon dagiti residente iti lugar may papan iti proyekto. Inayon na pay apanawonan a may pasdak tinasaysaya at apasilidad dagiti persons deprived of liberty. Hindi naman pwedeng dyan sila sa lugar na yan. Saan ka nakakita ng isang jail na walang sunshine? Yung mga preso natin. Kasi napakakurap yung ginawang kuwan kasi dyan, yung project dyan. Agtultuloy mo ti diskusyon kan panang bukol dagiti masaknan iti Master Development Plan para iti Baguio City Public Cemetery. Ang makasolbar ka dagiti nagduduma a parikot iti lugar pakairamanan ti mapangpanggap ang maaramid nga access road kan ti development ti sementeryo. This project, yung gagawin na road access, may integrate siya sa Master Development Plan ng park. No, will serve not only yung BJMP of course but yung cemetery itself. Manarimaan mo ti public consultation kadagiti kapamilya dagiti maapektaran atanam kan dagiti residente iti lugar. Inayon na met asumagmamano kadagitoy ti imaproba iti access road iti kondisyon a matulungan dagitoy a maiyakar ti tanem dagiti kapamilyada. Kabayatan na kinunan ni Councilor Paulo Salvosa nga nakikaykay sa ti konseho amang sarak ti solusyon maipapan iti daytoy. Wala na ba talagang daan? Kung meron man, magkano ba yung kailangan idagdag na budget? So yun, aaralin ulit po yan ng CEPMO, yung City Environment and Parks Management Office, kasama ang BJMP at ang City Engineering. At yun, kung makahanap, yun ang gusto ng lahat. Iti kaudyan a datos manipod iti CEPMO, dumanon iti talugasot at anem ti posible ang maapektaran iti maising-singasing nga access road iti Baguio City Public Cemetery. Jesril K. Lapisar para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.